Jakbyście się zastanawiali, czy już kompletnie nam odbiło w tej Azji, jesteśmy po środku nie wiadomo czego. Kierowca wyrzucił nas z samochodu, powiedział, że nie pojedzie. Dajcie znać, czy to znaczy, że już jest Batmanem. Batwoman. Witam wszystkich bardzo serdecznie, pozdrawiamy spod naszego hotelu w Chiang Mai. Dzisiaj niestety lekko deszczowo, ale wykorzystujemy moment, kiedy nie pada i zabierzemy Was do kilku fajnych świątyń. Surprise, surprise! Kolejne świątynie. Szybki update, kierowca wyrzucił nas z samochodu, powiedział, że nie pojedzie. Nie anulował oczywiście przejazdu, także teraz mamy zablokowaną aplikację. Jesteśmy po środku nie wiadomo czego. No i cóż, staramy się wykombinować, co z tym zrobić dalej. W międzyczasie się rozpadało, no ale jakoś udało nam się skancelować tamtą aplikację po eskalacji. Oczywiście kasę pobrało, no nic, będziemy działać dalej. Udało nam się zamówić kolejną taryfę, no i zobaczymy, czy ten pojedzie, czy też coś gdzieś wyrzuci. Wsiedliśmy do taksówki, on od razu powiedział, że nie zawiezie nas, chyba że damy mu więcej pieniędzy. Później trzeba było negocjować, żebyśmy inne rzeczy też mogli zobaczyć. Także jeżeli chodzi o Chiang Mai i te dalsze miejsca, to niestety, ale są bardzo duże problemy. Później trochę Wam powiem więcej, bo nie chcę mówić taksówce o tym. Pogoda niestety się nie poprawia, natomiast jak widzicie, jedziemy w bardzo górzystym terenie. Jesteśmy w Parku Narodowym, który otacza tą świątynię. No i czekamy, aż w końcu dojedziemy. Liczymy na to, że jednak słońce kiedyś wyjdzie. Dotarliśmy do świątyni. Droga tutaj rzeczywiście nie jest najprostsza. No i cóż, wchodzimy. Mam nadzieję, że coś Wam pokażemy w tym deszczu. Szybki update odnośnie jak tu się dostaliśmy. No więc słuchajcie, zamówiliśmy Bolta, bo Grab był 2 razy droższy. Powiedzieli, że 200 batów Was zabierzemy. To się zgodziliśmy. Po 5 minutach Pan nas wyrzucił z samochodu. Okej. Pokłóciliśmy się z Boltem, żeby chociaż nas nie charge'owali albo chociaż odblokowali aplikację. Finalnie udało się odblokować aplikację. Zamówiliśmy drugiego Bolta. Rozpadało się w międzyczasie okrutnie. To widać. Pan powiedział, że 230. Mówimy ok, wsiadamy do samochodu. Pan mówi tak. Nie zawiozę Was za 230, ale jak mi dacie 800, to nie ma problemu. Ok, no więc powiedzieliśmy, że ok, chcemy jechać jeszcze w to i w to miejsce. I co on na to? On mówi wtedy 1000, ponegocjowaliśmy, skończyło się na 900. Także ja uwielbiam Tajlandię, to jest jeden z moich ulubionych krajów na świecie, ale w takich miejscach to jest naprawdę bardzo, bardzo ciężkie i trochę mamy dość, szczególnie, że ta pogoda nie pomaga. Finalnie dotarliśmy do świątyni, zaraz Wam wszystko opowiemy, no i mamy nadzieję, że ten deszcz nie będzie Wam mocno przeszkadzał. Ja chciałam tylko dodać, że tutaj można dojechać takimi czerwonymi songtałami, podobno za 100 od osoby, albo w zależności od negocjacji, natomiast tam, gdzie nas Pan wyrzucił, nie było szans, żebyśmy znaleźli takiego, więc jak się rozpadało, stwierdziliśmy, no dobra, jedź Pan, bo już nie chcemy wysiadać na ten deszcz. A tymczasem idziemy do świątyni Wat Pratat Doi Suthep. No i czeka nas 309 takich schodów, żeby znaleźć się na szczycie. Na wejściu standardowo znajdziecie sobie dużo sklepów, więc co tylko chcecie, to pokupujecie. Ale my nie z tych. Idziemy pokonywać te schody. No tutaj też ładne smoki, trzeba przyznać. Tym razem bardzo kolorowe. Coś mają z tymi smokami. Słuchajcie, łatwo nie będzie, no ale nikt nie mówił, że ma być łatwo. Największą atrakcją są podobno te smoki tutaj. Oczywiście mówię o schodach. I naprawdę ciągną się cały czas do góry. Wejście do świątyni przepiękne. Jak widzicie, kosztuje 30 batów. Idziemy kupić bilety i zaraz Wam pokażemy, jak wygląda ta świątynia w środku. Pogoda może nie najlepsza, ale muszę przyznać, że ta mgła wprowadza trochę tajemniczości do tego miejsca. Świątynia naprawdę przepiękna. Całkiem dużo ludzi, jak na taką pogodę. No i wszyscy się ślizgają, bo wiecie, tu są kafle, a tu każdy w klapkach. Oczywiście wszędzie posągi Buddy. Oczywiście również wszystkie są złote. Przynajmniej zdecydowana większość z nich. Na tle tej stupy nie robią tak
fascynującego wrażenia, bo ta stupa to ma kilkanaście metrów wysokości, no i cała jest złota. Wszędzie oczywiście z każdej strony znajdziecie tutaj wizerunki Buddy. Te świątynie są bardzo podobne na przykład do tych, które możecie spotkać w Bangkoku. My serię z Bangkoku zaliczyliśmy, pokazaliśmy tam wszystkie najważniejsze świątynie, więc jak macie ochotę, to wpadajcie na nasz kanał i możecie je sobie obejrzeć razem z nami. Świątynia w środku również jest niesamowita. Przepiękne zdobienia, same figury wiadomo, ale też te ściany całe pokryte różnego rodzaju malowidłami. Niesamowite. Tutaj Pan się modli, nie będziemy mu przeszkadzać. Mnisi są w większości z świątyń. Tak to się prezentuje w całości. Świątynia ta, tutaj jeszcze raz jej nazwa, została założona w 1383 roku. Legenda głosi, że ówczesny władca wysłał białego słonia z relikwią Buddy i słoń wspiął się na to wzgórze. Tutaj dał 3 razy głos, przepraszam, nie wiem co słonie robią, trąbią, zatrąbił 3 razy i umarł. I to był znak, żeby w tym miejscu zbudować świątynię. To, co jest też ciekawego, to to, że jest to jedna z najświętszych świątyń w całej Tajlandii, a może i w całym buddyzmie, ponieważ tutaj znajduje się relikwia kości Buddy. Jeżeli chcecie się pomodlić, to musicie wziąć takiego specjalnego kwiata. Macie też modlitewne teksty i obchodzicie stupę dookoła. Wszędzie wizerunki Buddy. Spójrzcie, jaki ten na przykład jest przepiękny i trzeba przyznać, że wyjątkowy, bo nie jest złoty. Szybki moment, kiedy prawie nie ma ludzi. To Wam pokazuje, jak wygląda świątynia w pełnej okazałości. Wszyscy ludzie obecnie są tam, niektórzy poszli tam. My teraz idziemy pokazać Wam przepiękny widok z cyklu Musicie nam uwierzyć, że stąd są ładne widoki. Dlaczego Wam to mówię? Ano dlatego, że jest to miejsce, gdzie po pierwsze przyjeżdża się, żeby podziwiać panoramę miasta, po drugie są to przepiękne tarasy, żeby podziwiać zachód słońca. No i jak się pewnie domyślacie, my dzisiaj Wam nie pokażemy ani jednego, ani drugiego, ale żeby wycieczka była w pełni krajoznawcza, to chociaż Wam pokażę te tarasy. Tak wyglądają te tarasy. Są praktycznie dookoła całej świątyni. Są naprawdę duże, więc dużo ludzi tutaj się zmieści. No ale niestety za bardzo widoków nie zobaczycie. Nie wiem, czy macie czasem tak, że jedziecie gdzieś, gdzie są przepiękne widoki, a później widzicie tylko mgłę. My mieliśmy kilka takich momentów w życiu. Po pierwsze Zakopane i pozdrawiam wujka Grega, któremu tłumaczyłem, że tam z tyłu jest przepiękna panorama Tatr. Po drugie Japonia i nasz słynny wypad na wodospad. Polecamy obejrzeć odcinki z Japonii. Niko. Naprawdę nie ma jak to jechać i nic nie zobaczyć, a mój ulubiony taki, ja bardzo dużo chodzę po górach i często z tatą chodziłem po Tatrach. No i co się okazało? Weszliśmy na jedną z najwyższych gór w Tatrach i mieliśmy mieć przepiękny widok, a tutaj niestety byliśmy na krywaniu, nic nie było widać. Mam nadzieję, że świątynia Wam się podoba, bądź podobała. Niestety widoków nie mogę Wam udostępnić, ale jak lubicie takie, wiecie, typowo tajskie klimaty, to tutaj znajdziecie bardzo dużo rzeźb, jest i słonik, są mityczne węże, dosłownie znajdziecie wszystko. My Wam jeszcze pokażemy jedną fajną świątynię, może tam będzie lepsza pogoda, ale raczej wątpię, bo dzisiaj naprawdę jest nią słabo. Wszędzie dookoła przepiękna architektura. Jest też tutaj bardzo dużo miejsc, gdzie można sobie usiąść, odpocząć. Wiecie, to jest takie miejsce, gdzie można spędzić więcej czasu, szczególnie, że jedzie się tutaj tak 30-40 minut, więc jak już tu jesteście, to naprawdę wykorzystajcie to, żeby skorzystać z tego miejsca w pełni. Ja, tak jak już wspominałem, polecam zachód słońca. Znów się mocno rozpadało, także żegnamy się z tą świątynią, żegnamy się z Wami. Widzimy się w kolejnym miejscu. Słuchajcie, zaczął nagle padać deszcz i nagle odgłosy z dżungli takie się zaczęły wydobywać. Słyszycie to? Takie dźwięki tutaj są w trakcie deszczu. Dźwięki godowe Gabi. Chyba dźwięki godowe Mikołaja.
Zeszliśmy już na dół, tam czarna strzała, czeka na nas nasz pan. O kurde, właśnie podjeżdża, więc i my idziemy. Widzimy się w kolejnej świątyni. Przyjechaliśmy do kolejnej świątyni. Świątynia nazywa się Wat Umon. Jest to jedna z najstarszych świątyń w Chiang Mai. Została założona przez króla Mengraj, który by the way założył też Chiang Mai w 1297 roku. I ta świątynia, to miejsce zostało założone jako takie miejsce medytacji dla mnichów. I do tej pory jest to jedne z najlepszych, najbardziej znanych, najsłynniejszych miejsc medytacyjnych w całej Tajlandii. A ja tylko dodam, nie przestało padać. Jakbyście się tak zastanawiali. Pada cały czas, tylko mocniej, a my z taką jedną małą parasolką, no ale jakoś dajemy radę. Tak wygląda pagoda w tej świątyni. Jest bardzo dobrze zachowana, może nie jest taka ogromna, ale naprawdę w bardzo dobrym stanie. A jak ktoś jest zainteresowany historią tej świątyni, zna angielski, to może teraz sobie zatrzymać klatkę. A my zwiedzamy dalej. Sam kompleks wygląda naprawdę intrygująco. Pagoda jest ładna. Widzieliśmy też sporo pawilonów, ale co znajduje się tutaj pod tym, to nie mam pojęcia. Słyszałem, że ta świątynia słynie z tuneli medytacyjnych. Postaram się dla Was takie znaleźć. Zeszliśmy niżej. Rzeczywiście są tutaj jakieś tunele. Przynajmniej postaramy się wejść do środka. Nie wiem, czy się uda. Jakaś brama jest. Fajnie byłoby taki tunel zobaczyć, ale z góry przepraszam za jakość obrazu. To jest niesamowite, jak ciężko dzisiaj się kręci. Znaleźliśmy tunele. Te tunele są naprawdę całkiem długie, całkiem spore. Trzeba oczywiście bez butów. Zobaczymy, dokąd prowadzą. Ale nie da się tutaj iść z wyprostowaną, znaczy bycie wyprostowanym, jak się ma około 1,80 m. Trzeba niestety się schylać. Wszędzie znajdziecie tutaj takie miejsca z matami, gdzie można się pomodlić, pomedytować. Wyobraźcie sobie, że te tunele działają nieprzerwalnie od końca XIII wieku. Jakie to musiało wtedy budzić emocje i podziw, że coś takiego stworzył człowiek. Nietoperze wszędzie, a tutaj się sesje zdjęciowe odbywają. Naprawdę przepiękne, przepiękne miejsce. Musicie pomóc nam rozstrzygnąć jedną frapującą nas kwestię. Gabi weszła w kupę nietoperza. Dajcie znać, czy to znaczy, że już jest Batmanem. Batwoman. Czy jest, czy nie jest, nieważne. Wychodzimy. Idziemy dalej spacerować w deszczu. Świątynia ta słynie ze ścieżek przez las. Tutaj też macie takie różne tabliczki. Akurat tutaj jest napisane, żeby kochać prawdę, ale wybaczać błędy. Tak się spaceruje w deszczu po tej świątyni. Nie wiem, jak Wam się podobają takie odcinki z deszczowej pogody, ale my jesteśmy zadowoleni. Tak, owszem, mogłoby nie padać, mogłaby być trochę ładniejsza pogoda, ale ten deszcz też dodaje takiego uroku, takiej mistyczności temu miejscu. Także jest fajnie, podoba mi się. Raczej średnio. Raczej średnio. Lepiej jak nie pada. Jakbyście się zastanawiali, czy już kompletnie nam odbiło w tej Azji, nie odbiło. Wolimy jak nie pada. Pogoda pogodą, ale sami przyznajcie, że to miejsce ma klimat. Tutaj macie te tunele z drugiej strony. Rzeczywiście jest to całkiem spore miejsce. W środku te tunele naprawdę ogromne. No, gdyby nie te nietoperze, to byłoby już super bezpiecznie. Wszędzie szlejają się kury. Jest sporo kogutów. Tutaj dodatkowo jeszcze są psy. I pieski sobie tak leniwie o tam w oddali widzicie chodzą. Nikomu nie zawadzają, nie przeszkadzają. To jest naprawdę duży kompleks. Ja wam pokażę na mapie, jaki to jest kompleks może. Spójrzcie, to jest taki kompleks. Jest on cały otoczony zielenią. Bardzo dużo drzew, są stawy. Idealne miejsce na dłuższą kontemplację. Są tutaj też takie części wystawiennicze. Możecie sobie zobaczyć, jak to wyglądało w przeszłości. Dużo jest takich płaskorzeźb, reliefów. Jest sporo budyneczków.
Jedyna osoba, którą tu spotkaliśmy na razie, to mnich. Być może to jest do tej pory aktywne miejsce, znaczy na pewno to jest aktywne miejsce, bo przecież słyszeliśmy modlitwę. Naprawdę bardzo, bardzo fajne, ciche miejsce nieopodal dużego miasta. My już żegnamy się powoli ze świątynią i lecimy dalej. Kochanie, skoro się żegnamy, mam do Ciebie pytanie. Co Ty na jedzonko? Idziemy jeść tajskie. Wpadliśmy do knajpy. Dzisiaj knajpa jest strasznie hiszpańska. Sami Hiszpanie z lewej, prawej, z tyłu i z przodu. My tymczasem idziemy jeść coś typowego. Także jakieś nudle. Jak widzicie, ceny są naprawdę bardzo przyjemne. Około 80 batów. Co nie zmienia faktu, że jedliśmy dużo taniej już w Tajlandii. Przyszło żarełko. Ja powiem tak, będziemy na pewno za tym wszystkim tęsknić, jak stąd wyjedziemy. Więc korzystamy póki możemy. I zgadnijcie co mam. Watermelon shake. My już po jedzeniu zjedliśmy bardzo dobre tajskie potrawy. Bardzo Wam polecamy tą knajpę, tak się nazywa. Cat's Kitchen. Możecie ją sobie zapisać. Bardzo tanie ceny, zapłaciliśmy dosłownie po 80 tajskich batów za osobę, za jedzonka. Bardzo szybka obsługa, naprawdę bardzo, bardzo fajnie, tylko wieczorami rzeczywiście są tu tłumy. Przyszła pora, żeby podsumować nasz wyjazd do Chiang Mai, jako że to jest ostatni wieczór nasz w mieście. Gabi, jak Ci się podobało? Ja mam mieszane uczucia, jest zupełnie inne niż się spodziewałam. Spodziewałam się w sumie trochę mniejszego miasta. Przepraszamy za dzieci. Wszyscy kochamy dzieciaczki. Trochę mniejszego miasta się spodziewałam. Spodziewałam się trochę bardziej takiej mniejszej mieściny, trochę bardziej lokalnego vibe'u, a tutaj trochę jest taki bardziej wielkomiejski. Tak, jak my się dowiedzieliśmy, że to jest największe miasto północy, to się lekko zdziwiliśmy. Mieliśmy podobne doświadczenie z Ubud, że myśleliśmy, że Ubud jest taki naprawdę malutki, że tam w ogóle nie ma asfaltowych dróg, bla bla bla. Tutaj mieliśmy podobnie, okazało się, że to jest kompletnie nietrafione spostrzeżenie, to stare miasto wcale nie jest takie stare, tutaj wszędzie są drogi, wszędzie są korki, ale tak ogólnie mi się w Chiang Mai podobało. Fajne miasto, żeby spać, żeby odwiedzić, żeby zwiedzić świątynię, poznać historię. Świątynie mega. Naprawdę. Może nie do końca takie miasto, żeby zostać tutaj tydzień czy dwa, tylko i wyłącznie jak jesteście w Tajlandii. Dokładnie, w Tajlandii jest dużo ładnych miejsc, które polecamy obejrzeć na naszych vlogaskach. Dokładnie. My tymczasem się żegnamy. Jutro przejeżdżamy do Chiang Rai, także pokażemy Wam coś zupełnie nowego. Lecimy do hotelu. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Trzymajcie się, cześć! Pa, pa.